Gunung Meru te maunga, ko ngā awa o Java tōku awa, ko te Samudra Hindia te moana. Ko te ingoa o tēnei ko te Tumpang. Āe, ko tēnei te whakatinanatanga o te Gunung Meru. Ko te Gunung Meru te tētahi maunga tino teitei i roto i te kōrero tuku iho o ngā tāngata Buddhism me te tangata nō Hindu hoki. Ko ngā aho whakapapa o Java, Madura, Bali me Haina tōku waka. Ko Cinzia Puspitarini tōku ingoa. Nawe kio ma. Tush. Tush. Enak. Rendangnya juga empuk. I tipu ahau i Jakarta, i Indonesia, i te motu o Java. He riwai kakukaku. Tōia mai te waka nei. Ok, ka pai. Oh. Snow against green. Kai. Kai mai te aha? Ai. Taku rā whānau. Oh, mai. Hey. I tutaki ahau i a Mike i te tau 2007 i Vladivostok, Ruhia, mō tētahi ahurea kiriata, me kī. Ka pai, hei te kaiako. Ka pai. I te aroha ahau ki a ia i te kitenga tuatahitanga, akene pea ko, kua whera hoki ia ki ahau. Um, nō reira, i te tau 2008 i hunuku ahau ki konei. Mm. Reka. I tera wa i homai ia i tona hei toki ki ahau, um, e ai ki a ia, mehemea ko koe taku wahine, kare kore ka whakahoki mai te ao i tenei hei toki ki ahau. No reira, ae, kua whakahokia ke, inaina ke te mau tonu ia i tera hei toki. Wai baby, nā anō ēnei kai tunu, nā Ka, kouou mama? nā mama rā ko oma. I te wā tae ai ahau ki Rotorua, kua rangona te āhua ko tēnei toku, toku kainga ināianei. Kei te rata ake ahau i te āhuatanga o ngā tāngata i konei, te āhuatanga o ngā, o, o te whenua i konei hoki, ā-wairua, ā-tinana nei. Kua tau ahau ki toku kainga. Kia ora! E ana. Ah, maumahara ahau i tenei. Tenei. Yeah. Kia ora taku katira. Pehea tō matiwai? Ahua pai. Ahua pai. Tau te oma. Ei! Oh, toku pōhehe ka mamae rawa. Ka. I te timatanga i ako ahau i te akonga ā-ipurangi nei o Kura o Ngati Raukawa. Titiro! Tohua! Ā, whai muri i tērā kei te ako anō ahau i konei i Rotorua i te karahe o Anaha Hini. Whai muri i tērā kei te ako ahau i Te Wānanga o Aotearoa. Atu i tērā kei te pānui ahau i ngā pukapuka e maha, ko ngā pukapuka o Scotty Morrison, Ko te pukapuka o John Foster, He Maramatanga. Āe, kei te whai noa ahau i ngā akoranga, ahakoa mai ia. So he mahi hākinakina i tēnei rā? Karekau rānei? Kao. Ka pai. Haere mai. Ko te take i ako ai ahau i te reo Māori, i te wā tata hinga ai te māmā o Mike, um, i tono mai ia i te hohipera. I tono mai ia, ākene pea Cinzia, ā tōna wā ka taea e koe te kōrero Māori. Nō reira i tērā wā tonu ki au ki a ia, oh, ko tōku ōhaki ki a koe, i tō hura kohatu ka kōrero ahau i te reo Māori. Ka pai! And ki atu ki a ia, tatari. Tatari. Ok, haere ki tera taha. Whai muri i tera kei te ako tonu ahau i te reo Maori na te mea kua kitea te ahua o tenei reo, he reo ataahua rawa atu, he mea ki te whakahoki anō i a koe ki te hononga ki te taiao, nō reira, ae, pai ki ahau te reo. Ko te Tēnei. tapatoru ki ngā taha ōrite, he tapatoru. Pēnei, titiro. He orite tēnei taha, ki tēnei taha, ki tēnei taha. Pēnā? Ko tērā te tapatoru. Ko tērā te tapatoru rite. Whai muri tērā kei te whānau mai tōku pēpi hoki, arā, ko tōna reo, ko te reo Māori, ko tērā tōna reo tuatahi. E mahi toi mātou te taha kuikui, ki te whakaoti ētahi. Nā te ako o te reo, kei te hono anō ahau ki tōku ake tuakiritanga. Ka hono hoki ahau ki te mana whenua o tēnei whenua, o tēnei rohi hoki, ko Te Arawa. Engari ko te mea nui, ko te hononga o taku tamaiti ki tōna ake ao, ki tōna ake whakapapa, koira te mea nui. Nā te reo Māori ka kitea tō whakatakotoranga i te ao nei, nā te O me te A, te rōpū O me te A, ka kitea kei hea koe noho ai te taiao. Ehara ko te mea ko koe kei runga i ngā mea katoa. Nē, koirā te whakaaro o ērā atu reo pea. Engari ki te reo Māori, ehara koe i te runga. Kua whakakorengia te Kirihimete i konei, ka whakanuia e mātou te Matariki me te whakanui i te i ngā atua o o te whenua nei. Kei te pirangi au kia pono ia i tona ake tuakiritanga, kia kaua e whakarongo noa i te whakaaro kē o tētahi atu tangata. Me tū pakari ia i tona ake whakaaro. Te whakaaro o tēnei whenua, te whakaaro o tōna kura, tōna ake whakaaro hoki. Tahi, rua, ten, toru. Ko tēnei mea ka huri ki konei? Ae. Ki runga, ae. I tēnei wā kei te ako ahau i te raranga mai i te whānau Schuster. Ki runga kia toru, ki raro kia toru. I tēnei wā kei te āwhina noa ahau, kei te ako ka pēhea te hanga whāriki. Kei te hanga whariki mo te marae o Te Waiti. Ko tēnei he takitahi hoki i konei. Tēnei noa iho, te tokorua nei, and then me hoki ki te takitoru. Ahakoa te ihu hupene kei te kuhukuhu ki te whakahōhā pea, engari ko te mea nui, kei te ngana. Nē. Oh no, kei te tika. Āe rā, kei te pai. Yeah. Yeah. Nā te ngana ia wiki, ia wiki, ka pai ake. Akene pea, um, i a Ngātai e mahi i ngā mata e toru o tēnei whakairo, ko ahau kotahi noa, me te pātai pātai e maha ki a ia. Engari, ā, pai hoki tērā, ko tērā te āhuatanga o te ako. Nā te hapa tātou e whakaako. Ko, koirā te reo hoki, nā te hapa tātou i whakaako. Nō reira, kōrerotia, rarangatia, mahia ngā mahi katoa kia ako ai koe. I te wā i whakahoungia ai tēnei whare, i tae mai ngā whānau katoa o tēnei marae ki te whakatikatika i tēnei whare, ki te peita anō i ngā heke me ngā kōwhaiwhai katoa. Ko te tuahine o Mike ko Erena, tētahi o ngā puhi i whakatuwhera ai te whare kai i te tau 79. Ā, ko tā māua ko Mike tamahine, ko Hinekura, tētahi o ngā puhi i te wā i whakahoungia ai tēnei whare. Ki te noho mātou ngā tauiwi i Aotearoa, akona te reo, akona te ahurea, te mea katoa o te ao Māori nei, nā te mea ko tēnei tā rātou whenua. Ki te haere koe ki Parani, ka rangona te reo Uiwi. Ki te haere koe ki Haina, ka rangona te reo Haina. Ki te haere koe ki Indonesia, ka rangona te Bahasa Indonesia. Nō reira, he aha te take kāre tātou i te kaha rongo i te reo Māori i konei? He pātai nui tērā. Nō reira, ki tōku whakaaro, akona te reo, ehara tērā i te tono nui, mehemea ko tēnei tō kainga inānei, ki te kī koe, anei tōku kainga inānei, Akona te reo hoki o to kainga hou, ne? Ko te reo te take.